Bon domesdì. Nos se baterun sciöche ciavaliers vedli, y chel bel dì y la Santa Vergine ne darà sua benedisciun. Chest à dit Andrea Hofer por descrì sua aziun cuntra i iludibli napoleonics y i usurpatous bavaresc. Sua ultima letra cunduta al amich Pucher. Der bun fré. L'aurente de dì è che io passi chilò a Mantua dala vita a l'eternité. Che chel bel dì sides benedì por sua grazia, che me fei la mort tan saurida sciöche sce ai me portass te val d'ater post y nia a l'esecuziun. Chel bel dì me conzederà cina al ultim la grazia da podëi rové al Delcr o lac mia anima odarà ester cuntenta por dagnora cun duc i sanc olac i periarà chel bel dì por duc y por chi che è plu debitur, ince por era y sua buna fomena por le liber de uraziun y li atres bones operes, ince duc i bon compagns che vir chilò mès ciamò perié por me, por me tò demez dales flames che bruji sce i m'esses ciamò despaié fora de purgatori. Mia ciaradessa me lasciarà dì le messes a San Martin, tl santuar dal prezius dl sant. Ala messa me sarà i abitanc dles doies plonias de San Linert y San Martin. Y ai compagns gni partis dla ostaria de Sot dl du Giuani Griner. Giopa y cern, plu messora de vin. I scioldi ch'i à cun me la partida danter i pueri. Tò de ci che resta ciamò tla pasciaria, ci che t'adores cina che te podaras baié cun Hans Mair. Al ti baiarà de sigü ala jent ince di scioldi por i puri. Por le rest fejes te tò i cunc cun ëi, plu onestamente che te posses, porche io ne m'esses nia stuijei jo de purgatori. Caro signur Puchler, va por me y met fora la chestiun al ostì de Sot a San Martin, el darà dispusiziun. Te ne baies indere cun degun de chestes cosses. Al vegn de 50 flocores, in plu la retuda de dotes le speses. Stede duc en vita cina ch'i rovarun tl cil y te l'aldrun chël bel di, cina ala fin duc i abitanc dla passaria. I me cognëscen, me recorda te sues urazions. Chël ostira ne se ntopa nia massa. Orarai chël bel di por os duc. A so dei me mon in famië. Me sà la mort tan saurì che edli massa oramai chël bel di por duc. Me bagna nia. Scrì dales 5 da doman y dales nü cun l aiut de duc i sant fajarai mi iade cuntra chël bel di. Al mancià i 20 de forà 1810, tua vita aurù bun Andreas Hofer da Turesc tla Passaria. Tl inom dl Signur metarà man mi iade cun bel di, lascia al savëi ince Morandell. A tosc.